nws loj loj es qhov nws coj kiag kuv mus ces kuv yeej tuav rawv nws tus tsho no ne. Ces wb thiaj cia li mus ces thiaj li mus. Yexus kuj hais lus tab nws hais lus sib sib xwb, nws tsis hais lus phem ne. Ces nws maj mam hais lus xwb ces ua li qhov tab kuv twb thaum qhov mas kuv nco tau nws cov lus tab sis kuv tsis nco lawm. Ces nws coj kiag kuv mus pom kiag ntawm lub qhov tsua thaum yug nws ces nws niam zaum ib sab, nws txiv nyob ib sab ces pom kiag cov tsiaj nyob ntawd kiag ces Yexus ces coj kiag kuv hla hlo ntawm uas nkawd kis kiag nruab nrab ua pem na, hla kiag ntawd ua pem dhau plaws sab pem xwb ces kuv thiaj mam li, Yexus thiaj nres ua pem ces kuv thiaj tig ua ntsia los rau hauv ntiaj teb no na. Cov neeg mas coob tiag tiag, ua npaim zoo nraug mas zoo paub tias coob tiag tiag, taub hau mas txhij pog xwb. Ces ib yam xyov tes Yexus ho coj kuv mus txog no ntawd xwb ces kuv cia li tsis pom li thiab ne. Cia li tsis pom li thiab ces kuv cia li tsaug zog na. Ces ua cas tag kis hmo qhov ces Yexus thiaj li coj kuv tag li qhov kuv thiaj tias qhov uas ntshe ua kuv quaj tshaj plaws uas kheej hais tias ua cas npaum no ntseeg li, cas koj twb txom nyem npaum no cas tsis muaj ib tug txog koj li, es koj yuav tau koj lus, yuav xa xwb thiab, yuav tau hais kom sawv daws paub hais tias luag tsis hais koj txom nyem luag. No kheej ua li ntawd rau kuv, kuv tu siab kheej, kuv thiaj xav rau nej no kuv hais li no, kuv quaj tas li hnub ces nws thiaj mloog qhov li thiaj mam li pom qhov uas tus dawb dawb uas los ntxuav kiag kuv lub hauv siab ces kuv cia li zoo siab thaum qhov lawm. Ces Yexus thiaj coj kuv mus qhov ces kuv cia li zoo siab, kuv cia li tsis quaj kiag li thiab mas. Ces cia li tu kiag kuv tsis quaj li, muaj qhov uas yuav chim li ne. Ces tag kis ces thiaj mus rau tom tim tev ces tim tev thiaj mam li saib pom qhov hais tias lub lub qhov, ib qho qaug qhov lub lub, ib qho qaug no ces tim tev thiaj mam li muab tau qhov ntawd ces thiaj zoo li los. Ces kuv thiaj los txog pem tsev. Tsis pom li os, ib tev saib kuj tsis pom, hno tshuaj kawg tsis zoo, ua cas kuj tsis zoo li. Tab mas chim chim thiaj tu siab xwb tab sis thaum uas lawv nqa daim ntaub dawb dawb, ib tug dawb dawb nqa ib daim ntaub dawb dawb los ntxuav kiag kuv lub hauv siab lawm ces kuv cia li tsis chim lawm ces kuv tag kis mam saib pom ne. Ces thiaj li zoo ces kuv thiaj los txog pem tsev ces hmo qhov kuv los txog ntua kuv pw kuv twb tsis tau tsaug zog thiab. Nyuam qhuav nce hlo mus pw ua kuv nkees nkees, kuv nce hlo mus pw, pom kiag ib tug poj niam muab kiag ib lub khoo vig no tso ntawm no na, thiab uas ib lub niag uas dab tsi lub niag lub tuav tuav tham tham lus lub mib na, ntawm no tso kiag no thiab na. Es yam cas kuv los nyob ces kuv txawm thaum uas hnov qhov kuv txawm tsis tu siab kiag li, kuv txawm tsis quaj kiag li lawm tab sis tab mas thaum qhov mas uas kheej tias kom kuv ua li qhov mas kuv tub tuaj qhov tas mas thaum ob peb tug kuv tub txawj hlub, lawv kuj nqa txheeb puav txheeb puav nyiaj tuaj, ho ib tug tub hluas yus tsis paub lawv tias Hmoob ntseeg los Hmoob tsis ntseeg, nqa tau 300 txheeb tuaj thiab. Ces ua li qhov ces ib tug tej tus muab 500 txheeb, ces lawv nqa tuaj pub me ntsis me ntsis li qhov tag ces lawv thiaj mam li los ntxuav lub hauv siab thiaj tsis ua chim. Ces kheej hais tias cas tsis muaj ib tug uas yuav hlub txog no kheej ua ntawd rau yus, mas twb yuav txhais lus rau yus kiag. Tab qhov uas koj pom lawv cov lawv nqa nyiaj tuaj rau koj, koj ua yog toog pom li los? Cov neeg lawv nqa tiag tiag tuaj rau koj ua. Lawv nqa tiag tiag ho. Qhov uas kuv yog tag mas yog qhov uas Yexus coj kuv thiab uas qhov uas kuv los txog pem pom uas lawv muab khoo vig rau kuv, lawv muab khoo vig rau kuv. Mas qhov no mas yog kuv pom xwb os, kuv yog toog xwb tab tsis yog yog toog ne. Qhov lawv pw kiag koj yeej hnov tseem hnov ntsoov. Pom lawv muab lub foom npis rau koj, tab koj pom nco koj muab saib hauv yog dab tsi.